Haleluya. Ngiyabingelela bazalwane kwelihle igama lomfeli wethu uJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Haleluya. Bingelela befundisi bonke. Ngiyabingelela i-leadership yonke, all departments. Ngibingelele omama nobaba, abantu abasha and our super church ezansi egameni lika Jesu. Amen. A special greetings to the apostle of the house egameni lika Jesu. Amen. Umoya Ongcwele phakathi kwethu, alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Hallelujah. I'm going to try not to be long today. Gameni lika Jesu. Amen. Hallelujah. Ngiyacela sivule. Let me see. Zinkanyezi nalilanga zela hlaba wonke namazulu vukutumuhle zinkanyezi nalilanga zifakazela hlaba wonke namazulu vukutumuhle umuhle umuhle Baba umkhulu umkhulu Baba siyavulela umuhle Baba umuhle umuhle Baba umkhulu Baba siyavumela siyavumela umuhle Baba umuhle umuhle Baba wena wedwa umkhulu umkhulu Baba siyavumela siyavumela umuhle Baba umuhle wena Baba umuhle Baba Baba wena umkhulu Baba siyavumela siyavumela umuhle Baba akekho ofana nawe umuhle Baba umuhle wena Baba umkhulu siyavumelana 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 umuhle Baba umuhle Jesu siyavumelana siyavumela umuhle Baba. Hallelujah. Bless the Lord. Hallelujah. Ngiyabonga worshipers. Let's open the book of John omunye. Mhlawumbe ayivule ku John chapter 12. Omunye angisize ngayo ku Matthew chapter 26. Oh, thank you, Jesus. From Are we there? Kufunda bani namhlanje, bazalwane? Let's go to Matthew 26, and we're gonna start reading. Asivele siqale ku verse 6 mhlawumbe. Umuhle Baba, wena umkhulu Baba, Siyavumela nomuhle Baba. Bangifundelayo bazalwane, akekho ongisizayo. Umuhle Baba, umkhulu Baba, siyavumela nomuhle Baba. Oh God, who's reading for me? Matthew 26, we are reading from verse number 6. Yes. Meanwhile, Jesus was in Bethany at the home of Simon, a man who had previously had leprosy. While he was eating, a woman came in with a beautiful alabaster jar of expensive perfume and poured it over his head. The disciples were indignant when they saw this. "What a waste," they said. "It could have been sold for a high price and the money given to the poor." But Jesus, aware of this, replied, "Why criticize this woman for doing such a good thing to me? You will always have the poor among you, but you will not always have me. She has poured his perfume on me to prepare my body for burial. I tell you the truth. Wherever the good news is preached throughout the world, this woman's deed will be remembered and discussed." Amen. Hallelujah. Hallelujah. Namhlanje I want to speak kancane nje, bazalwane. Kancane on the topic ethi worship God while you still have time, and your worship will be stored in memory. Hallelujah. Hallelujah. Your worship will be stored in memory. Alibonge igama leNkosi. Hallelujah. Uma ngabe le ncwadi iqala la ku verse 6 la siqale khona. Okay. uJesu la was at a house of a leper. Ngithi bazalwane. Hallelujah, in Bethany. Simeon the leper. Amen. Hallelujah. Lithi iBhayibheli babehlangene khona. Alibonge igama leNkosi. Hallelujah. Mebehlangana bahlanganela emzini kaSimeon, who had previously been healed by Jesus from leprosy. Alibonge igama likaJesu. Hallelujah. So indoda lena eyayikade yamukele usizo eNkosini. Alibonge igama leNkosi. Hallelujah. This man, kusho ukuthi uma ngabe uJesu esebuya eza to Bethany, eplana ama logistics akhe ukuthi bazohlanganela emzini kaSimeon. Amen. Ithi lento, this man uma ngabe ehlangana noJesu ephethwe ilobulephera obabumphethe. Wayengamazi uJesu, or rather he had no relationship with Jesus. Hallelujah. Kodwa through the miracle or the miraculous work uJesu ayenzile empilweni yakhe, amen, kwase kuba khona a relationship or a connection. Alibonga igama leNkosi. Hallelujah. Eyagcina yenza ukuthi noma uJesu engahlali in Bethany, kodwa uma uJesu eseya eBethany athi, "Ngizoya emzini kaSimeon." Hallelujah, hallelujah. Amanye ama Bible studies athi this Simeon was one of the 10 lepers that Jesus had healed. Amen. Hallelujah. So this was the man that came back. Amen. Owabuya wazobonga. Alibonge igama leNkosi. Hallelujah. Ngoba uJesu wayekade emuphilise noma emunike into ayengeke akwazi ukuthi ayinike yona yena. Right, bazalwane? Hallelujah. Are you still with me? Nkosi yami. Ngizama ukuyisummarize lento engibhalela. Amen. Hallelujah. So uhlangana noJesu, akamazi uJesu. UJesu uyabaphilisa. Wathi, "Go present yourselves to the priest." Amen. Useyabuya ke uSimeon, ubuya uza kuJesu. This was not an instruction ukuthi mase niyivezile kubapriest bese uya bese niyabuya. Amen. Hallelujah. Ngoba indumiso iyayifuna into esenhlizweni yakho. Alibonge igama leNkosi. Hallelujah. So uSimeon mangabe esebuya yena yedwa, ubuya uzobonga through i-realization yokuthi this is a man who has given me something I could not have given myself. Hallelujah. Leprosy was a disease that eyayi-isolate, ikubeke ngaphandle kwento zonke, outside community, outside family. Kwakumele ifamily yakho ikudele, yayingabi na choice ngaphandle kokuthi ikudele. Alibonge igama leNkosi. Noma bekuthanda, kodwa wawuphuma endlini uhambe uyohlala ngaphandle kwekamu. Hallelujah. You'd stay outside the gates. There would be areas where abantu abanjengaye babeqoqelwa khona. Okuthi noma abantu bakubo bebalethela ukudla, bakubeke kude, bangasondele eduzane. Hallelujah. And I don't believe ukuthi izitsha zabo zayilando. Hallelujah. Ngenxa yesifo esasibaphethe sasithelelana. Leprosy is very contagious. Amen. Hallelujah. Kodwa uJesu mangabe ehlangana nabo did not run away from isimo ababekuso. Kodwa wasondela kubo wabaphilisa. Hey bazalwane. Hallelujah. Now namhlanje kuseni ngifuna indumiso yakho uthi noma uyenza, ungayenzi kuphela from where you are now. But you have to remember where you were. You have to remember ukuthi ulandwe kuphi. Hallelujah. Ngoba sometimes ukukhumbula kwethu ukuthi inkosi silande kuphi, bazalwane, yenza the current things ezenzeka empilweni yakho manje, whether kuswela noma yini, kodwa kungabe kusaba nesindo obukade usizwa ngenxa yokuthi ukhumbula ukuthi there is a worse place engike ngalandwa kuyo ngenzela umusa ngingawufanele. Hallelujah. One thing that is very tricky about ukusindiswa ukuthi siyajwayela. Yeah. Hallelujah. When you've walked with God for a long time, usubala iminyaka nama decades usindisiwe, kulula to become. Ngizothini? Yes. Kulula to become complacent. Hallelujah. Hallelujah. And kulula to forget what God has done for you. Alibonge igama leNkosi. Hallelujah. Kulula to be judgmental. Yabo, because now ubala iminyaka, and usually masibala iminyaka yethu asinqamuli noma asigamfuni la, yabo, kuwona wonke lama areas empilo uke washayeka kuwona, wawa kwangabona umuntu ukuthi uwile. Haleluya. Mangabe sesibala, asisho ukuthi ngafike ngasindisa u5 years, ngawunyaka owodwa ngavuka ngayithatha. Ngaphinde ngasindiswa another 10 years, ngaphinde ngawomunye u6 months, ngaphinde ngavuka ngayithatha. Kodwa masibala izono zabanye abantu, siyakubala ukuthi sasindiswa naye uGugu, kodwa ngo-1999 uGugu wawa, washiya, wahlala ekhaya, wazala ingane, wabuya ngo-2022 esevutha. That is how we tell istory sabanye abantu, ubufakazi babanye abantu. But when we tell our personal testimonies, we don't count the areas where we were kept by God siwile. Because uNkulunkulu uyayideserve nale ndumiso yokuthi uke wakugcina wena ungasakholwa. Kodwa iqiniso lazi. Hayi bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Bengikhuluma nomunye umzalwane la izolo. I don't know what, I can't remember what we were talking about, abazalwane bebesivakashele la izolo. So angazi lento ingene kanjani. Khuluma ngokuthi sisiwende, sikhuluma ngokuthi uyakwazi ukwenza ministry usuwile. This is why uzofika abantu bephuzile. Kuthi mangabe futhi siyandile manje, bathi mase bentswantswa. Yabo, bemnandi. Yabo? Uba subezwa kuqhuma indumiso phakathi kwabo. Uma uzomunye ethe, "Mina ngangiyi-worship esontweni lami," athi omunye, "Donsa i-keyboard la ngiyidlale." Hey, uzomunye athi, "Mina ngizosukuma ngishumayele," ashashumayele mfana, umuntu kuphenduka idwa inxili, phenduka inxili. Amen, haleluya. Ubezwe kuvuka into eyake yahlala, bathi benjalo esimweni somnjalo, ubezwe beshikaranda, berakashanda, beraphashakatha, thalakasikaphasha, ngoba into esike yangena ayiphumi. Ayi bazalwane, ayiphumi, kodwa umuntu uyayicindezela kuze kube ngathi ayikho, kanti ikhona. Ayi bazalwane, haleluya. Eyi, mangibuyele emanothini ami. Bless the Lord, hallelujah. We have to be able to give God the glory and worship that He deserves. Amen. Ingekho into esiphoqile ukuthi asibuyele enkosini sobuyisela udumo. Because this man was not asked or told ukuthi uma ke seniphilile anobuya ke nizobonga. Hallelujah. How the Lord touches your life or touches our lives as a church, ungaguarantee ukuthi noma ukhala nalomuntu ohlele eduze kwakho nithinteke ngendlela efanayo, because ngiyacabanga ukuthi lama lepers athi mehamba, athi omunye, "Hawubuka nami sengiyaphila, umuntu wami ubuyele," wathi omunye, "Indlebe yami," wathi omunye, "Ikhala, hawu, ikhala lakho seli right." Bakhuluma ngokuphila abaku. Weaknessa emzimbeni yabo, kodwa i-response to the thing uJesu abenzele yona babengeke bazenzele yona ayizange izifane. Bless the Lord. Hallelujah, hallelujah. I like how this man did not go away like the other nine. Amen. Because sometimes kulula, yabo, uma uhleli nabantu enisesimweni esisodwa nabo, kulula to go neningi. Yabona? But when there is something etshaleke enhlizweni yakho ngokuthintwa kwakho inkosi, you learn ukuthi ungabisadumisa ngendlela abanye abantu abadumisa ngayo, because worship is personal. Hallelujah. We can worship as a congregation. That's corporate worship. Hallelujah. It's not counted unto you as an individual, but indumiso ebalelwa kithi sonke. Uma ngabe uNkulunkulu esibuka njengebandla sidumisa, uthi, "Word Harvest yazi yangidumisa namhlanje." Kodwa there is an area where there must be your personal worship. Oh my God. Hallelujah. Now, personal worship is the area that requires your personal revelation. Amen. Because you can't worship unless there's revelation. Ay, bazalwane. If you have no revelation of who God is, kukhona ukwazi kodwa kukhona ukumbulelwa. Yabo? Akumele sigcine sihlele kwazini ukuthi uyinkosi yamakhosi nombusi wababusi. But we have to move to a point of revelation where God is revealed in your own personal life. Lithi iBhayibheli, bazalwane. Lithi iBhayibheli. UIsaiah ukhuluma lapha, is it Isaiah chapter 6? Uthi ngokufa kwenkosi uUziya, uthi ngayibona inkosi, bonke abantu babe, I think it's Isaiah chapter 6 verse 1 to verse 4, mangaphosisi. Amen. Uthi ngayibona inkosi ihlele esihlalweni sakhe, his royal robes filling the temple. Abanye abantu babeze emngcwabeni, kodwa uIsaiah wathi uma ngabe bheka, wabona the revelation, wabona the access, the power, the throne revealed of God eyayiphakathi kwabo. Wangaba stuck ekufeni, kodwa wabona ukwambulwa. Hallelujah. Awulivula. What version is this? I-NLT le. It was in the year King Uzziah died that I saw the Lord. He was sitting on a lofty throne, and the train of his robe filled the temple. Verse 2. Attending him were mighty seraphim, each having six wings. With two wings, they covered their faces. With two, they covered their feet. And with two, they flew. Three. They were calling out to each other, "Holy, holy, holy is the Lord of heaven's armies. The whole earth is filled with his glory." That's a revelation, verse 4. Hallelujah. Their voices shook the temple to its foundations, and the entire building was filled with smoke. Meaning the entire building was filled with Shekinah glory. Hallelujah. When there is worship, when there is revelation to the point yokuthi the Shekinah glory of God comes in and reveals the presence of God ephakathi kwabantu. Yabo bazalwane, there is a presence of God esiyizwa singayiboni. But the moment the Bible speaks of the Shekinah glory, it's when God exposes Exposes his glory ngendlela ebonakala ngamehlo enyama. Haleluya! Kungasekona kuphela ukuthi siyamuzwa, siyalizwa ivumba lakhe likhona phakathi kwethu, kodwa sisuke sesimbona, amehlo ethu kamoya evuliwe kanye namehlo ethu enyama efakaza. Oh my God, my Father, hallelujah! Lithi iBhayibheli, and the smoke filled the temple. Uthi verse 4, oh my God, their voices shook the temple to its foundations. Okusho ukuthi ngesikhathi bememeza omunye komunye, bethi ungcwele, nomunye ethi ungcwele, nomunye ethi ungcwele, nomunye ethi ungcwele, kwazamazama izisekelo zethempeli, the foundations of the temple. Athi uNkulunkulu lodunyiswayo, inzulu yemfihlakalo, ungomdala wey'nsuku. Noma bangathula abantu, kodwa ngoba lithi iBhayibheli imvelo yelindela ukwambulwa kwamadodana kaNkulunkulu ophilayo, yanyakaza, yanyakaza i-foundation, yathi du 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 du, yathi du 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 du, yanyakaza. The foundation shook, the foundation shook. Ebazalwane, lithi iBhayibheli kwagcwala ismoke. Ya, kwagcwala ismoke endlini. Ya, khasha khatha. Yacabanga ukuthi abantu ababekhona baqala baqalaza, kodwa kwabakhona ababamba ngokubuleleka ukuthi mangabe sekunje akuseyona into yabantu, akuseyona into yasemhlabeni, kodwa sekuyinto yasezulwini efuna abezulu ukuthi mabahlangane nezulu, ababhilonga kubo banyuke, badumisa inkosi yabo, baqonda ukuthi izulu seliphakathi kwabantu, izulu seliphakathi kwabantu, izulu seliphakathi kwabantu. Hayi, izulu liyahlala phakathi kwabantu, liphefumule, libonakale phakathi kwabantu, phakathi kwabantu, phakathi kwabantu. Izulu liyazembula phakathi kwabantu. My God, hey, ya, ahlale phansi bazalwane, ngiqede. Hekhathash. Uhu. Uhu. Eshashasha khakhakhasa khayayayaya khasha. Oh my God, your worship requires revelation, ngoba meke waba ne-revelation kuzoba nezinto ongeke uyikhalele, ngoba ukwembula kwenkazimulo yakhe, bazalwane, kususa iy'nyembezi zosizi, kususa iy'nyembezi zokuhluleka. Uqala ungabusafocusa ey'ntweni ey'bonakalayo, kodwa ujoyine ey'ntweni ey'ngabonwayo, ngoba lezi ey'ngabonwayo zinamandla kunalezi ey'bonakalayo. Sometimes what you need is not prayer. Oh my God, oh my God. But sometimes what you need is a revelation. Hey, uthi uJohane, ngangisesiqhingini sasePatmos. Ah, bazalwane, uthi ngangisesiqhingini sasePatmos. Kusho indoda ekhishwa amehlo, akopolotwa, kwasala imbobo la kwakuhleli khona amehlo. Uthi kodwa ngangisesiqhingini sasePatmos, kodwa ngabona khona kuleso siqhingi abasabengibeke kuso. When people put you in an island, they think you will die, because in an island there is no help, but phakathi esiqhingini kwavela usizo, kwavela usizo. Kwavela ugcobo, kwavela amandla kaNkulunkulu ombuliweyo. Amandla kaNkulunkulu ombuliweyo akayifihlanga ngisho uJohane sebembeke kwi-island. That is why you must not fear noma ngabe isimo sempilo sikubekaphi. Oh my God, that too will pass. Nalokho kuzodlula, nalokho kuzodlula. Kaloku bazalwane, asifikelangwa yilingo njengelingo engakaze ibafikela abanye. Oh God, my Father, uma bekhona abasandulele abayinqobile izinto ey'fikile empilweni yabo, kusho ukuthi nathi sonqoba, nathi sonqoba, because the God that you serve is not a respecter of persons. Hallelujah. Funa ukusheshe ngivale, bazalwane. Lithi iBhayibheli, uJohane uthi, "Ngangisesiqhingini sasePatmos engasenamehlo." Uthi, "Kodwa ngayibona inkosi," ngoba sometimes when you enter a season of disadvantage, when ufikelwa isizini ye-disadvantage, uNkulunkulu uyayiletha i-advantage, awulethe umusa, ayilethe ifavor, akubonisa izinto obungeke uyibone in comfort. Enye indumiso, bazalwane, ayakhiwe kwamukeleni, ayakhiwa la khona uNkulunkulu eyivesa uNkulunkulu kangakanani, but enye indumiso yakhiwe kulahlweni, enye indumiso yakhiwe enyembezini, yakhiwe enhlungwini, yakhiwe ekusukelweni naseqanjelweni amanga, yakhiwe kulahlweni, yakhiwe kuma seasons a painful la khona ingekho into elungayo. You see, uthi James, anothi kungithokoza, kodwa anothi kungukuthokoza uma nilingwa nokulingwa, nithukwa ngenxa yami. Uthi anothi kukuthiwa, ngoba uyayiqonda into eyenziwa inhlungu efike ithi misifikile empilweni yakho, ifike ishintshe inyembezi, ishintshe ipain, ishintshe ama-threats, iwenze indumiso. Awena close, lalela. My God, my God. Uthi Johane, come on, put it up there. Uthi Johane, uverse bani lona? Ngicela unginike lesiZulu. Ulivulile ngesiZulu? Quickly. Ukhona la. Funda, funda, funda. Mina Johane, umfowenu nomhlanganyeli kanye nani ekuhluphekeni nasembusweni nasekubekezeleni kukaJesu, ngangisesiqhingini esithiwa iPatmose ngenxa yezwi likaNkuluNkulu nangenxa yobufakazi bukaJesu. Ngangikumoya ngosuku lwenkosi, ngezwa emva kwami izwi Akazibekanga elikhulu. esiqhingini, kodwa wayekhona ngenxa yezwi nangenxa yobufakazi. Sometimes the righteousness that you walk will put you in trouble. It might not give you a reward with the crowd that you are in, but esiqhingini sasePatmos, uthi uJohane, ngezwa. Akusho ukuthi noma ungafikelwa i-exile, noma ungafikelwa i-isolation, ungayivali indlebe zakho, ungawavala amehlo akho, ungavumi umlomo wakho uthule. Noma usufike kuleso stage sokuthi akekho umuntu azovuka ekuseni umbingelele, sokuthi akekho umuntu ozothi makubuhlungu la uthi awungihlikihle. Because ema-seasons anjalo indumiso iyaphuphuma, iyaphuphuma, ayivaleleki, ayibambeki, iyaphuphuma. Amandla kaNkulunkulu ayaziveza, ayayimanifesta ngisho ekuhlulekeni kwakho, ngisho engabi nalutho kwakho, kodwa ayayiveza. Funde, sisi, siqede. Ngangikumoya ngosuku lwenkosi, ngezwa emva kwami izwi elikhulu kungathi elecilongo lithi, "Lokhu okubonayo kulobe encwadini, ukuthumele kuwo amabandla ayisikhombisa e-Efesu naseSmirna nasePhagamu naseThiyathira naseSadisi naseFiladelfiya naseLawodikeya." Ngaphenduka ukuba ngibone izwi elikhuluma nami. Kuthe ngiphenduka ngabona izinti zezibani ezisikhombisa zegolide, nofana nendodana yomuntu ephakathi kwezinti zezibani, embethe ingubo ekhawula ezinyaweni, ezibophe ngebhande legolide ezibeleni, futhi ikhanda lakhe nezinwele zakhe kumhlophe njengoboya bezimvu, njengeqhwa, namehlo akhe enjengamalangabi omlilo, nezinyawo zakhe zifana nethusi elikhazimulayo sengathi zazishiswe esithandweni, nezwi lakhe linjengenhlokomo yamanzi amaningi. Hayi bazalwane, there are things that in your lowest of lowest moments that God will allow you to see. So indumiso yakho, uJohn, ngangikumoya, uyayivuma into yokuthi ngangisesiqhingini sasePatmos, uthi kodwa ngangikumoya. Awu bazalwane, okusho ukuthi noma ungafikelwa isizini yesigodi sethunzi lokufa, kodwa ungaphumi kumoya, ungaphumi kumoya. I'm encouraging you, ungaphumi kumoya, bambelela, bekezela, bekezela kuleyo nto leyo bhekene nayo, naleso simo sodlula. Haleluya! Ngoba indumiso, bazalwane, ayibafikela abantu abagive upayo. When ukugive up akuzala icomplain, give up akukwenza ucomplain, kodwa ukubambelela uqinisele kuzala indumiso obungazazi ukuthi unayo. Ah, abantwana baka-Israyeli bawela emhlabathini owomileyo, kodwa livukanga iculo ey'nhliziyweni zabo. Lithi iBhayibheli uMiriam bathi sebengaphandle kwavuka iculo kuye, because i-experience ungayi-experience nabo bonke abantu, kodwa i-revelation ngeke ifane. Oh my God, oh my Jesus! Lithi iBhayibheli wathi mefika ngaphandle waqala wahlabelela, wathi, "Hashi nenkweli yalo ukuphose olwandle, Ebeneza, Ebeneza, usigcinile." Ihashi, Ihashi, nenkweli yalo, nenkweli yalo, ukuphose, ukuphose olwandle, Ebeneza, usigcinile. Ebeneza, usigcinile. Akahlatshelelliswa ukuthi, oh my God, akahlatshelelliswa ukuthi what a miracle. Akaphumi ngaphandle ethi, "Ubonile, ubonile. Namhlanje sikhothanyelwe nawu ulwandle, lwaphakama lwenza indonga, lwashayisa luthe emazulwini." Akakhulumi ngemiracle, kodwa ukhuluma ngamandla omsebenzi kaNkulunkulu wabo, ukhuluma ngamandla. Ekhanyiselayo enziwa inkosi kaIsrayeli phambi kwabantu ebusweni bezitha zabo, wadeka itafula ebusweni bezitha zabo, wadeka itafula. UNkulunkulu wabadekela itafula lokuthi kuvuleke ulwandle, asala uFaro namasosha akhe bemangele. Oh my God. Indumiso yalo sisi ayiqutshulwa i-miracle, kodwa iqutshulwa umsebenzi wamandla, umsebenzi wamandla, umsebenzi wamandla. Uqutshulwa ukurecognize ukuthi kunezinto uNkulunkulu ayivulela bakhe, kodwa meke kwangena babi, uJehova vale. Namhlanje ngifuna ukuthi kuwena ngendumiso yakho ungabusesaba, ungabusesaba noma ngabe kuthiwa uSathane ubekujaha ngezinto ezisabisayo nezinto ezisabekayo. Lithi iBhayibheli ababi bayabaleka noma bengaxoshwa lutho, kodwa bamethembayo uJehova banesibindi njengengonyama, okusho ukuthi noma zibhonga izinto ezithreatenisha impilo yakho, asesabi, asesabi. Lithi iBhayibheli nasehlane libi, yakuthemba wena Nkosi, yakuthemba wena. Indumiso leyo. Unasehlane libi, Jesu, ngizothemba wena. Ungesabi ngezinto ezilandela impilo yakho, but keep your faith, because there's a God in heaven who knows what he is going to do. Uyakwazi azokwenza, uyakwazi azokwenza. Lithi iBhayibheli, sengifuna ukuvala, lithi iBhayibheli, oh my God, lithi iBhayibheli, uthi uJohane, ngayibona inkosi, uthi ngayibona inkosi, uthi ngayibona inkosi, uthi wayigqokile a white garment eyayinde ishaye ngasemaqakaleni. I want you to listen to the detail. Le detail ikhishwa umuntu ongaboni emehlweni, kodwa bonayo kumoya. Ungavuma amehlo akho kamoya valeke, ungavumi ihlo lakho lamoya livaleke noma ngabe kuthiwa udlulaphi. Ungavumi kodwa ukuthi ihlo lakho lamoya livaleke. Oh my God. Lithi iBhayibheli, uthi ngaphansi kwezibele zakhe wayebophile ibhande legolide. Angeke ngisakuchaza, ngifuna ukuvala. Uthi inywele zakhe zazimhlophe njengoboya bemvu, uthi amehlo akhe ayeshalaza amalangabo omlilo. Uthi inyawo zakhe zazinjengethusi eliphuma emlilweni, uthi iphimbo lakhe lalinjengenhlokomo yamanzi amaningi. Oh my God. Vula Amahubo 29 quickly. Amahubo 29. This woman yangena iphethe an alabaster jar, yangena behleli, yangena behleli bebuka uJesu emehlweni, engekho nerevelation yendumiso phakathi kwabo. Wangena lo muntu wesifazane, lithi iBhayibheli, as she was carrying the bottle, bathi the carving of that bottle is very intricate. Into engenziwa nje noma kanjani. So when this woman came with a bottle of value, carrying value, lithi iBhayibheli wafika phambi kwakhe, wabeqa, wathi mefika phambi kwakhe waguqa, wathi mangabe guqa waseyaliphahlaza. Lento yokuyiphahlaza i-alabaster jar isho ukuthi she exposed herself, she opened up herself. Ayikho into ayigodla ayibamba, alikho ikamela alifaka ukhiye. You know how makunomcimbi. Kwakho noma kini uthi kunamakamelo wakhiyayo, ngoba ubathembi bonke noma beyihlobo, ubathembi bonke noma beyihlobo. Ungaphili-ke kanjalo when it comes to Jesus. My God, ngeke sihlukane naye noma inzima le ndlela. Khona umuntu waqamba iculo wathi inzima le ndlela, inameva, iyahlaba, guquthanda. Inzima le ndlela, Inameva, iyahlaba, guquthanda, guquthandaze, guquthanda, guquthandaze, guquthanda, awu guquthandaze, guquthandaze. Lalela, asibaleki njengamagwala, kodwa sibheka kuyimpi, ngoba siqonda into yokuthi ngale kwempi kunendumiso, ngale kwempi kuneculo elisha esizolihlabelela kanye ney'ngelosi. Sibhekwa yiy'ngelosi zisilekelela sivuma ukuthi ngempela yena uyinkosi emile, uyinkosi ephilayo, uyinkosi engcwele, uyinkosi engcwele, uyinkosi engcwele, uyinkosi engcwele, uyinkosi enothando, uluthando olupheleleyo, uluthando olupheleleyo. Sivuma ngemlomo yethu. Oh my God, my God, my Father. Aene asibaleki njengamagwala, but we press on and we press forward. Ngisho usulinyazwe imini uqobo, ngisho usulinyazwe yilo mthanda kakhulu la enkonzweni ohamba naye, ngisho usulinyazwe umuntu othembele kuye, kodwa don't give up, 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 don't give up. Hold on. Ngale kwempi kunendumiso, ngale nakwempi khona umhlabelelo ozovuka. Awuzukhala zonke iy'nsuku, iy'nyembezi ezosuku, kodwa kuyafika isikhathi sokuthi uyisule. Emhla zisulwayo ziyareplacewa, something replaces, something replaces those tears. Sometimes, oh my God, my ngcwele, my ngcwele, sometimes you may need people who will carry you, kodwa ungavumi ukuthwalwa abantu abangenayo indumiso. Ungavumi ukuthwalwa abantu abalahlekelwe indumiso yabo, thwala abantu abangenawo nomthandazo. Let the people who are gonna carry you put you on their backs be praying people. Let it be praying people. My Father, akuba abantu abathandazayo, akuba abantu abagcwele indumiso. Holy, holy, only you are holy, holy. You alone are holy. Ooh. Holy, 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 majestic Father, you, yes, you are, Lord. Yes, you are God. Yes, you are God. Holy, holy, Please. Amadoda. Cela nize, amadoda amade amane ayenobulephero ehleli ngaphandle kwekamu, akhuluma amongst themselves, athi, "Sizohlala lana size sife na?" Bathi, "Masihlala la, we are gonna die, futhi masiya phambili sizofa. So ngcono sithi noma sifa singafi sihleli la." Oh my God, don't die endaweni yakho yokuvala umlomo. Ungafi endaweni yokunqunywa kwamazwi akho. Ungafi endaweni yokukhishelwa ngaphandle. But even usudlula kulezo zimo, you have to find your place ngaphakathi kwekamu. Come ngaphakathi kwekamu, come Khizo. Lithi iBhayibheli lamadoda abambana. They were weak men who had faith, who believed. Abantu abasebeyidelile, abantu ababengasenamuva. Uthi yabona namhlanje kwenzeka okwenzekayo. Lithi iBhayibheli badecide, bathi siyayo. Bangena ekamu kokwelama Assyria, bangena ekamu lama Assyria. Lithi iBhayibheli bathi uma ngabe beza kuza amadoda, abanye sebenama-toes angaphelele, abanye sebenama-limbs adlekile, aqathakile endleleni, abanye iform yabo ayisabonakali, ney'hlobo zabo uma ingababona ngeke isabakhomba. Kodwa kweza abantu besinqumo. Amandla esinqumo sabo anyakazisa uNkulunkulu ezulwini. Lithi iBhayibheli bathi mebesondela ama-Assyria athi, "Obani labo?" Bathi, "We hear footsteps of chariots and a mighty army." My God, my God, my God! Lalela, lalela, sengivala, sengivala ekuseni. Ah, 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 ah. You may look weak. Eshakaya, ha, ha, shapaka. You may look weak. Yeah. You may look weak. You may look weak. Yeah. Kodwa khona into enamandla kuwe. Yeah. Ikhona into enamandla kuwe. Oh God. Ay. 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 Ikhona into enamandla kuwe. Ikhona into enamandla kuwe. Ikhona into enamandla kuwe. You're not weak everywhere. Abuthakathaka yonke indawo, kodwa ikhona into enamandla kuwe. Salusubambelela kuyo. Uthi uPaul, "Ngiyakhohlwa ngasemuva, ngilulele kongaphambili." Uhu, khona into enamandla kuwe. That's the word that fills you, that indwells you, the Holy Spirit that indwells you. The manifest presence of the God that you serve, who produces worship out of your pain, out of your tears, out of your weaknesses. He produces weakness. He produces worship. Let's say, baby, oh my God, oh my God, oh my God. Shekataya, Ekapataya, Ukataya, Rakatosha, Yapakapash, Rakata, Yapakaposh, Oh ya, Rapapa, ya. Ah! Worship the Lord in holy splendor. Dumisani nina madodana akhe. Dumisani uJehova. Eya. Eya. Eya, eya. Eya, ya. Urikatapa. Ulaposhe kata. We are not going back. Ah, we shall not be buried. We shall not be buried. Not even by reputation. Not even by reputation. We shall not be buried. Ah, we shall live, we shall not die. We shall live, we shall not die. You shall live, you shall not die. And you shall declare the good tidings of the Lord, the good news of the Lord to all nations, to all humankind. Isandla sakhe siphezu kwami, siphezu kwami, siphezu kwami. Ngiyabonga ngoba isandla sakhe siphezu kwami. His hand is upon you. His hand is upon you. Ngeke avume unyawo lakho lushelele. Ngeke avume unyawo lakho lushelele. Oh God, oh God. Ngeke avume unyawo lakho lushelele. Nasemgodini. Nasemgodini uyophuma. Nasemgodini uyophuma. Ngoba uJehova wenza indlela la indlela ingekho khona. Uqamba amasu. Jehova uqamba amasu. Ngempilo zethu uqamba amasu. Uqamba amasu. Don't lose your worship. Don't lose your language. Your spirit language. Hold on. Hold on. Hold on to Jesus. Hold on to Jesus. Hold on. Hold on tight. up. Don't quit. Hold on. He won't let you go. Ngeke akudele. Ngeke aze akulahle. Hold on. Hold on. He makes a way in the wilderness. Jesus makes a way in the wilderness. I'm going to close here and ask the apostle to come forward and pray. Uthi uJesu mekhuluma nabo uthi le ndumiso yalo mama kuyokhulunywa ngayo nasezizweni. More than 2000 years later, sisakhuluma ngayo. I'm saying to you, sisithandaza, your worship shall be somebody's testimony. Ukubekezela kwakho kuyoba ubufakazi bomuntu othile. Ukungamthuki kwakho uNkulunkulu kuyoba ubufakazi kwabantu abathile. Ukubambelela kwakho, ukudumisa kwakho. Kuyoba ubufakazi bezizwe. Long after usulele waphumula wabuyela ekhaya, kodwa kunabantu abakubukayo namhlanje abasazofakaza ngokukholwa kwakho, abasazofakaza ngendlela ehanjwe nguwe, abasazofakaza ngobunzima odlule kubo wanqoba. Oh my God, my God, my Father. Kunabantu abasazofakaza ba-encourage ngokubekezela kwakho. Don't give up. Don't give up. The Lord is on your side.